Guys, moi khan any time pass town te birai thake, tamne main town te aji dhalai di ase. Aya, manu khan toh eman busy sabi toh. Morom bi ase sai na. Yate ba masala kiba kuri kena etu machine pani na opor te he. Yate toh tani na loi jai na yate opor te dhalai di ase. Eman busy. Bishi crowded ase, awaz bi nahunibo. Hoile bi main town eni dhalai dia para birai na dikhi na lobo para para eman busy hua karne moi video ekta banabo karne eni bana la ase. Machine toh loi na opor te uthi ase toh. Khachi se. Wow. Must be. Busy toh. Building etu bana karne. Iman busy hoise ho aji toh na. Kam kuri ase? Aru gari rakhi dise ho.